Mi ta sigur ku mal tempu ta bini. Kon mi por sa? Paso mi tin dolor den mi wesunan. Paso e vruminganan ta loko. No, ta mi wela bisa mi. Ami? M'a lesa riba Facebook. Pero ta di bèrdat ta asina fásil pa pronostiká wer na Kòrsou? Laga nos kuminsá ku e nifikashon di e palabra pronostiká. Hopi biaha nos ta kere ku ora pronostiká tempu i despues tòg wer hasi algu otro, ta pasó instansianan ku a pronostiká a faya. Pero pa pronostiká algu no ta nada otro ku wak den pasado kon e kosnan a bai i ora e sirkunstansia parse esnan di e tempu ei, bo por spera ku kosnan lo bai mesun kos. Pa pronostiká wer, mester midi, analisá i evaluá loke a pasa ku wer durante di periodonan largu. KNMI na Hulanda, por ehèmpel, ta midi tempu for di diesocho 54. E instansia ku na Kòrsou ta midi wer ta Servisio Meteorológiko. Pa mas fásil, nos ta djis bisa Meteo. Meteo ta eksistí riba su mes pia, komo un organisashon di gobièrnu for di diesnuebe 53. Imaginá bo kuantu informashon ámbos organisashon tin tokante di wer. Meteo ta vigilá tempu 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Ta hasi uso di ekiponan teknológiko avansá manera un radar, satélite i tambe stashonnan di tempu outomatisá, ku ta midi entre otro temperatura, preshon i tambe velosidat di bientu. E meteorólogo di turno ta traha ku diferente modelo. Nò, no e modelo ei! E ta traha ku diferente ehèmpel kon wer a yega di desaroyá ántes kompará ku e situashon aktual. E modelnan ku nos ta usa ta duna nos vários informashon di entre otro temperatura, bientu, pero tambe humedat. Esei ta e informashonnan prinsipal ku nos ta hasi uso di dje. I loke modelonan aki ta hasi, nan ta kompará informashonnan di pasado, pero tambe esunnan aktual. I di manera aki, Nos komo metrólogo ta yega na e pronóstiko di wer. Pues si meteo ta mira ku tin sierto nubia ta forma leu for di Kòrsou i tin bientunan ku un sierto forsa ku den pasado, segun diferente modelo, a okashoná awaseru fuerte serka nos, meteo por pronostiká ku un palu di awa lo kai. Paso ta esei a sosodé e tempu ayá. Meteorólogonan rònt mundu Tambe ta hasi uso di modelo pa pronostica. Pero tin circunstancia local cu por cambia henter e pronostico ei. Por ehempel, temperatura di awa di laman na Corsou net e dia ei ta hopi mas haltu cu e tabata den pasado. Of cu bientu a bira dado momento hopi mas fuerte, loke por causa cu e awaceru no ta cai riba tera di nos isla chikí, pero net den laman. Pa ken meteo ta pronostiká tempu eigentlik? Lo ta great si mi por a bisa bo ku ta pa abo sa ki dia sí òf nò bo por laba bo outo. Pero e informashon di meteo ta na promé lugá pa avion i boto. Pa nan, un kambio di forsa di bientu òf haltura di ola por nifiká ku nan no por drenta òf sali Kòrsou, pasobra e ta muchu peligroso. I netamente esei ta e meta di eksistensia di Meteo, yuda skapa mas tantu posibel bida di hende i daño di pertenensia. Esei ta un trabou ku hopi responsabilidat. Banda di esei, Meteo ta saka su pronóstiko tur dia, pa asina nos tambe sa kon wer lo bira, probablemente, i si bo por laba bo outo. Ora tin menasa di wer pisá, diferente meteorólogo ta diskutí riba e sirkunstansianan ku por spera, pa asina por yega na un pronóstiko i boletin speshal pa públiko. Den esei, Meteo ta traha hopi serka tambe ku por ehèmpel National Hurricane Center na Merka. Un kos sí, semper tene kuenta ku asta usando tur e modelonan di asuntunan di wer, Kualke sirkunstansia inesperá por kambia e pronóstiko. P'esei ta importante pa nos sigui konstantemente lokual meteo ta bisa. Paso ta meteo ta esun ku ta keda monitoreá kada momentu di dia kiko ta pasa. T'esei t'e trabou di meteo.